hari umunsi nigeze kubona umuco kandi ndawubona urasa. Uhoraho arasira umuco, amaze kurasa umuco kuri uyo muntu naratangaye cyane. Nariyo mu gihugu cya Mozambique, ego niyo nari mazemo imyaka myinshi, ariko nagiriye ubuntu nanje njya kuvuga ubutumwa ahantu hashasha, intara nshasha itigeze yumva ubutumwa bwiza aho hantu. Bari bafise bwa butumwa basuka ku bantu amavuta, bagasuka yako, bagakora ibitangaza bya bindi nyene namwe muzi. Rero aho hantu ndahashika, igikorwa cyari kigoye cyane, ariko Uhoraho ari umuco wawe. Haleluya. Uhoraho ari umuco wawe, aragakiza, ntacyo utinya. Haleluya. Nawe ndakwifurize ntagire icyo utinya namba Imana iri mu ruhande rwawe. Ariko itari mu ruhande rwawe, wiraba ibintu byose bizokwinjira. Shitse aho hantu ndavuga ubutumwa, byari bigoye cyane, ni ntayi ikomeye, ariko maze kuronka babiri batatu babene gihugu, Satani acaravyuka. Muri ako karere ubutumwa ntibwahavugwa bivanye n'iki? Nuko hariho abarozi kandi hariho n'abakuru babo. Rero bakimbona ndiko mvuga ubutumwa bwiza, amen. Yesu ashimwe. Oya, amen intoya ko tungana iyo amen intoya. Reka mwijuru babimenye ko turi hano. Amen. Yesu wacu nashimwe. Amen. Imana yakugiriye ubuntu, nanje yangiriye ubuntu. Kuba tugihumeka n'ubuntu bwayo yatugiriye. Kuba tuduza ibiganzo ko tugashima Imana, hari abatabifise, ariko twebwe turabigiriwe ubuntu. Haleluya. Rero turashima Imana yo mwijuru, kandi tugashimira abarongozi batwiyumviye ko ni nehema ya Golgotha. Haleluya. Ni kama bahari kubwa, ni nehema tu. Rero tudatebeje, reka tuganire, tuvugana amajambo y'Imana, tuzinguruye Bibiliya zacu. Zaburi ya 27 ku murongo wa mbere, n'uyo murongo gusa tuvugana. Zaburi ya 27, igice cya 27 ku murongo wa mbere. Zaburi ya Dawidi. Uhoraho niwe muco wanje n'agakiza kanje, nzotinya nde? Uhoraho niwe gihome gikengera ubugingo bwanje, ninde azonca ivutu? Amen. Ninde azonca ivutu? Ijambo ry'umutwe canke teme ni Uhoraho ari mu ruhande rwawe, wotinya nde? Uhoraho ari mu ruhande rwawe, wotinya nde? Igituma utinya nuko atari mu ruhande rwawe. Igituma utinya nuko uri kure. Igituma utinya nuko wavuye mu masezerano. Igituma utinya nuko utari mu masezerano. Nico gituma utinya. Uhoraho niwe muco wanje. Uhoraho niwe muco wanje. Uhoraho niwe muco wanje. Mbega
n'umuco w'iwawe. Ibaze nawe, twese turazi umuco twese turawuzi. Iyo hageze mu ijoro amatara akazima haca haba umuco umwiza, hanyuma iyo wakije umuco uca waka. Rero mbega ugira mu mwiza cyangwa ugira mu muco? Ariko nashaka ndakubwaze, mbega uhoraho n'umuco wawe? Mbega uhoraho n'umuco wawe? Ni bake, ni bake babivuga, kuko umuco urarasira. Iyo uriko urakurasira ugenda habona. Amen. Umuco ari mu ijoro hakaboneka umuco, nusitara. Iyo uri mu muco n'ibikorwa ukora byose biba biri mu muco. Iyo ugira mu muco n'ayo majambo uvuga aba ari umuco. Iyo ugira mu muco w'Imana, apana imico tumva canke ugitara, hari umuco ukurasira no mu mutima, ukumva ko ata kintu na kimwe ukwiye kuvuga kidapimye. Uhoraho niwe mwungere wanje n'agakiza kanje, mbega nzotinya nde? Uhoraho ni igihome gikingira ubugingo bwanje. Umva ari igihome, umva ari igihome, umva ari igihome, ata kintu cyo kwinjira. Uhoraho umva ari igihome. Ni wewe wibaza, kuko hari ahantu watakarije uno muco. Hari umunsi nigeze kubona umuco kandi ndawubona urasa. Uhoraho arasira umuco. Amaze kurasa umuco kuri uyo muntu, naratangaye cyane. Nariyo mu gihugu cya Mozambique, ego niyo nari mazemo imyaka myinshi, ariko nagiriye ubuntu nanje njya kuvuga ubutumwa ahantu hashasha, intara nshasha itigeze yumva ubutumwa bwiza. Aho hantu bari bafise bwa butumwa basuka ku bantu amavuta, bagasuka yako, bagakora ibitangaza bya bindi nyene namwe muzi. Rero aho hantu ndahashika, igikorwa cyari kigoye cyane, ariko uhoraho ari umuco wawe. Haleluya. Uhoraho ari umuco wawe, aragakiza, ntacyo utinya. Haleluya. Nawe ndakwifurize ntagira icyo utinya, namba Imana iri mu ruhande rwawe. Ariko itari mu ruhande rwawe, wira ibintu byose bizokwinjira. Shita aho hantu ndavuga ubutumwa, byari bigoye cyane, ni nta ikomeye, ariko maze kuronka 2-3 babene gihugu, Satana caravyuka. Muri ako karere ubutumwa nibwahavugwa bivanye n'iki? Nuko hariho abarozi kandi hariho n'abakuru babo. Rero bakimbona ndiko mvuga ubutumwa bwiza, barabimenya, baramenya utuye umuntu muri babandi twari dusanzwe tumenyereye. Oya, turabona umuco kandi Imana igakora ibitangaza. Umunsi umwe rero niyo nabonye uyo muco w'Imana. Haleluya. Ndiko mvuga ubutumwa, numva ijwi rimanuka rimbwira, tumva ngiye gukora kumiza hano muri ino ntara, kandi ugiye kubibonesha amaso. Ndavuga ati reka ndawe ndacomoka mva mu rusengero, ndiko ndagenda, hariho umumama akuze, hariya bamwita umuvovo. Umuvovo n'abamama bakuze b'abatamakazi. Ndiko ndagenda numva muhema mbwira ati tugende, igikorwa kiratanguye.
ndagenda ndashika numva ijwi rimbwira ati hagarara. Ndahagarara ndaba ku ruhande mbona inzu itameze neza, ariko nta makuru nari mfise ko ata muntu n'umwe ahinjira. Hanyuma numva ijwi rimbwira ati tera intambuko. Ndatera intambuko. Muzore mwumviriza ijwi ry'Imana pana y'abantu. Tera intambuko. Ndatera intambuko. Igira kabiri, igira gatatu cyo nshika muri rwa rugo rwa mama. Jere sinarinzi umuntu abindana. Hanyuma mbona mbona inzu ahantu nyene hari umusaka, hamaze kuba ibiti byinshi, ariko mbona akajyango kameze ukuntu karugurutse. Nanje ndahagarara, mpagaze haca havamwe uyo muvovo, umuntu nyene akuze araza aregera aratera intambuko acashika hondi. Ashitse ahondi urabona ko ndi muremure, nawe yareha nkuko akanda. Yesu nadutabare cyane. Shaka nababwira umuco w'Imana iyo urasiye umuntu ibintu birahinduka. Umuco ugira mu muco w'Imana ntacyo uzaba. Haleluya. Wa muntu araza nibaza ngo ni imifino, arashika kumbe nta makuru narinzi. Aho hantu nta muntu yahinjira atari ku muco. Umuco utamurasiye uyo hantu nta muntu yahinjira. Kumbe yari zone y'abarozi b'aho hantu bose. Gira yari eta majoro, sinzi mu gisoda ingene babipanga y'aho hantu. Aca araseruka, nanje ndahagarara, arandaba. Nanje ndamubwira tumva witwa nde? Arahora, witwa nde? Vuze ubugira gatatu, mbona umuco uramukubise mu maso. Aca koma induru, ariruka. Amaze kwiruka yinjira mu nzu. Yinjiye mu nzu umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu. Ndahaciye ndi kumwe na madamu, cyasanga wa muntu yapfuye. Haleluya. Aho rero ubutumwa ni bwavugwa aho hantu. Ubutumwa bwose bwavugwa aho hantu. Hari abantu bari mu muco cyangwa bari mu bindi, baca bahura n'iyo eta major. Haleluya. Baca bahura n'iyo eta major yabo barozi. Umunsi ugira gatatu ndavuga ati karabaye nk'abantu bambonye nciye aho hantu bica bigenda gute. Ndavuga ati Mana ngwanirira aka gasho ndakariye. Nabwira madame aha ndahunze jewe, ariko numva ijwi ni jewe nabikoze kugira ngo ijambo ryanje ryeshe icyubahiro. Kugeza n'ubu ijambo ry'Imana riracyahavugwa, kandi umugeni wa Kristo azohava. Amen. Kandi umugeni wa Kristo azohava. Ahandi nabonye umuco, ndiko ndaduga mu misozi, nduga. Icyo gihe bari bambwira tumva mukozi w'Imana wewe ntuzosubira kandi kugaruka. Baca banega igifungu, ndavye imbere sinabonye inzira, sinabonye iyo nca niyomba, ariko nagiye mbona igicu. Haleluya. Imana icana umuco ndarengana. Uyo niwo muco w'Imana nariko ndababwira. Uyo niwo muco w'Imana. Icyo gihe maze gushika muri ico kijiji, baravuga ati ku by'ukuri ukoreshwa n'Imana. Iyo Mana yawe twizeye, kuko twari twapanze kudashobora kwinjira ino muri kino gisagara, ariko turakubonye hari icyo Imana igukoresha. Bega iyumvira nawe, bega iyo atari umuco w'Imana urasira hano nagake
agakiza kaba kabonetse aho hantu. Abaswahili niyo bavuga ati iyo ngenda kichwa mba narapfuye nimva. Ndakwifurije ku muco w'Imana ukumurikira. Ndakwifurije ku muco w'Imana ukumurikira mw'izina rya Yesu. Ariko ntushobora kukumurikira ukunyene, ntushobora kukumurikira ukunyene, hariho kondisiyo. Uri umunyabyaha uyu muco ntukubonekako. Uyu umunyabyaha ukorera inzira vya binduzi mu mutima wawe wamukora. Uri umunyabyaha uyu muco ntukubonekako. Nama numva ngo Mpwemu Yera ko ataza kuri jewe. Abantu benshi barafise ayo makuru. None ko Mpwemu atambonekako, none Mpwemu Yera ko atambonekako, hari impamvu atuma ataza. Haleluya. Hari impamvu atuma atinjira, kuko Mpwemu yinjira hejejwe. Mpwemu sikihuruduka gusa ava kwinjira, arakontorora akaraba aha ndashobora kuhaba. Ariko ugifise inzigo, ugifise urwamo mu mutima, ucana mwene so, utagukundana, umviriza, ugikora bya bindi na bya bindi na bya bindi, umviriza. Mpwemu w'Imana nashobora kuza. Mpwemu w'Imana n'umunyarutonde. Sinja kugucereza. Mbega ni igihome gikingira ubugingo bwawe. Wumva Imana ari igihome gikingira ubugingo bwawe. Wumva ari umuco. Wumva ari agakiza. Haleluya. Wumva ari agakiza. Ugenda n'agakiza wahawe na mama wawe gusa nikujana, ariko bizopimwa bice ku munzani. Umviriza, iki ni igihe kigoye, ni igihe cyo kwambara inkomezi. Ukambara inkomezi kugira ngo umuco w'Imana ukumurikire, kugira ngo ugendere mu muco, kugira ngo ugendere mu muco. Hari ibisabwa, hari ibisabwa, nuko uba warejejwe, hanyuma uyo muco ukakugiramwo. Haleluya, haleluya. Nawe utovuga amena. Umuco w'Imana arondera umuco. Iyo ugenda hazimye, nico gituma wisanga mu byaha. Iyo ugendera hazimye, nico gituma usanga ubikorokeramwo, kuko buriji wawe burije. Ibyo ukora byose uribagira ko bwije. Ibyo ukora byose ubikora bwiji wawe. None mwese murazi mwijoro ingene haba hameze. Ruguru mu bitoki ni uri kuragenda atatoroshi, ushobora gusanga waguye mu manga, kuko akayira kabari gatoya. Birafuma na hano mu gisagara baradushiye kwa mapave, urashobora kugenda ukamenya ati umuserege uri hari. Ariko iyo bwije burije tu, burije tu. Nico gituma ibisigo bikuhabi ku mwanya wose. Nico gituma ibikorwa by'Imana utakibikora, kuko ukora bwije. Ariko ndagufitiye iganuke. Umviriza, ndagufitiye iganuke. Kora, korera mu muco, kora, haracari ivyizigiro. Kora, kora, haracari umuco. Umuco w'Imana urashobora kukurasira naho atavyizigiro ugifise. Itandukanye n'icyaha. Kora ivyo Imana igomba. Narangije. Kaze dusenga Imana. Mbega uhoraho niwo muco wawe, cyangwa umuco uheruka ikibatizwa? Ngwino dusenga Imana. Mwarumvise amajambo menshi, ubutumwa bwaravuzwe, ubu nibwo kubibutsa gusa. Mbega uracagira mu muco
cyangwa uri kugira mu mwijima, raba ibyaha ugiramwo, raba ukigira mu muco niwagenda nk'uko, ukigira mu muco niwagenda nk'uko ugenda. Raba ugutukanana, ukugapfura, ukwiba, ukuvuga abandi nabi. Ngwino tari nambuka.